Cocokkan tubuh hewan. Yeay. Ini digunting. Ya. Gunting. Itu hewan apa, Nak? Panda. Ya, Nak? Panda ya, Nak? Iya. Jangan sampai dikuyak, Nak. Bikin tempel mencocokkan tubuh hewan. Itu panda. Ya, panda apa beruang itu? Beruang. Beruang. Nah, Renan tempel ya nanti ya. Digunting dulu, nanti habis itu ditempel. Ulangi, Be. Iya. Ini kepalanya, badannya, tangannya mana? Tangannya? Ini tangannya. Jadi deh beruang. Dadah Renan. Kenapa apa Renan itu nak menggunting ya? Iya. Bisa? Iya. Udah. Buat ini ya. Tangan ini ya. Jadi buat tangan dong. Tangannya mana tangan? Tangannya mana tangan? Masih. Itu apa namanya? Kepala beruang. Kepalanya ini mana? Badan sama kaki. Badan sama kakinya ya. Tengok ya. Mana badannya, Nak? Badannya beruang mana? Badannya beruang ini. Jadi gambar beruang. Dedok, Nek. Ya. Dah. Dedok, Nek. Dah.